dahsyat. 2 hari batuk dan dahak di paru-paru sembuh total. Anda mungkin saja pernah mendengar banyak mengenai wortel yang baik untuk kesehatan mata Anda. Namun Anda mungkin saja belum pernah mendengar bila mereka juga ternyata dapat dijadikan obat batuk yang sangat ampuh. Sup wortel sudah lama jadi obat tradisional untuk pilek serta flu. Namun bila Anda tergesa-gesa, Anda dapat juga nikmati sayuran sebagai sirup obat batuk. Umumnya obat batuk memiliki kandungan warna buatan, rasa buatan serta pengawet. Obat racun bebas ini bekerja bersama dengan baik serta rasa tambah baik daripada sirup rasa cherry. Kenapa wortel? Wortel padat nutrisi, yang memiliki kandungan vitamin A, C, serta K dan memiliki tingkat kalium yang tinggi. Beberapa jago sudah lama tahu bila vitamin A bertindak dalam mencegah abses serta menjaga permukaan mukosa seperti paru-paru dengan memengaruhi subkategori tertentu sel T serta sel B. Serta sitokin. Vitamin C mempunyai manfaat untuk tingkatkan sistem kekebalan tubuh. Kombinasi dalam sedikit madu untuk abjad antivirus serta antibakteri. Madu juga menetralkan tenggorokan, bikin sakit tenggorokan Anda berkurang serta lebih mudah untuk dicerna. Memberikan sedikit jahe akan menolong kurangi peradangan serta mengurangi rasa sakit. Wortel batuk sirup memiliki rasa cukup manis serta mudah dicerna oleh tubuh. Bahan: 1/2 kg wortel, 3-4 sendok makan madu, 2 sendok teh jahe segar cincang. Instruksi: potong wortel jadi potongan-potongan kecil serta meletakkan ke dalam panci kecil. Masukkan sedikit air lalu tutup hingga rapat. Masak di atas api sedang. Setelah mendidih, masukkan jahe serta didihkan hingga wortel lunak. Saring lewat saringan mesh halus lebih mangkok besar, jangan buang airnya. Haluskan wortel serta jahe hingga halus. Saat air suam-suam kuku, berikan madu serta aduk hingga merata. Berikan air ke wortel tumbuk, aduk hingga merata. Taruh di kulkas hingga 1 minggu. Bagaimana caranya memakai? Ambil 3-4 sendok setiap hari hingga Anda benar-benar merasa batuk sudah hilang. Sirup ini bisa melancarkan dahak di paru-paru dalam waktu 1 atau 2 hari dari semenjak pemakaian. Selamat mencoba.